hambai chini kathang kaitono tini ni mo salo mondi borjorao langmani khorang TV channel nai tongnai rokno ani khani hamjakma tei chibaiya porjo to okra chakra cherai kanaijo bono nang kok thaisa bawa sibai hambai gonda sora baptist church phaijak yarong baptist christian association poila mokthao posting ho phaimani recording amon nai kaitono tangsasik lobby nai ne sabung thaisa kanai once ka haino diboro tongmani jorao saya tongkhai ang nakar salu tongkhai ang kaitoni gospel resabung belaikin hamjago khorang hamya hanpano asering hanpano kaitono lobby resabna ba saya tongkhai nakar dia resabui nai hamai Khulumo khulumo ale nono tini o bugrazisho ale khulumo nono khulumo khulumo ale nono tini ani no tamani holo ya kelam sogai bai kelaya nini bai ani no tamani holo kelam sogai bai kelaya khulumo khulumo ale nono tini o bugrazisho ale khulumo nono khulumo khulumo ale nono tini o bugrazisho ale khulumo nono nakrai gena soitani mokolo nakrai gena soitani mokolo ano bopelo nanayo bahai angkati mana nakrai gena soitani mokolo ano bopelo